Kreda lokál Arkidioseze Dili hato'o felisitasaun ba komunidade musulmana. Fiéis musulmanu iha mundu tomak selebra festa Idul Fitri ba dala 1445 Hijriah iha Timor-Leste, komunidade musulmana mós selebra loron ida-ne'e. Leigu katóliku Marçal Evaristo Soares hatete, maski iha relijiaun oioin, maibé ita-nia Maromak ida de'it. Dezeju katak ita-boot sira halo selebrasaun ne'e ho di'ak, ita-boot sira manán vitória husi ita-boot sira ninia Ramadan, jejún, hodi hamate ita-boot sira ninia kaan, hodi la han, la hemu durante loron 30 nia laran, atu bele manán an rasik. Espera katak ita-boot sira hotu-hotu ne'e di'ak, bele selebra festeja ne'e ho di'ak. Husi rai ida ne'ebé maioria relijiaun katólika, ha'u nu'udar leigu ida hakarak dezeju ho fuan ho laran hakarak hato'o ami-nia boas festas minal aidin wal faizin. Selamat Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah. Hein katak ita-boot sira hotu-hotu ne'e di'ak, ita-boot sira bele moris hakmatek hamutuk ho ema hirak ne'ebé, sarani sira ne'ebé iha Timor ne'e, maski maioria, maibé ita-boot sira konfortavel hela iha rai ida-ne'e. Ha'u hanoin, ita ninia atitude, ita ninia vida, ita nia ser, ita nia relasaun ne'ebé sempre di'ak, metin, la iha problema kona-ba relijiaun iha Timor. Ne'ebé dala ida tan, ita ninia prezensa iha sosiedade, ita ninia prezensa hamutuk ho komunidade hotu-hotu iha Timor ida-ne'e, ita nafatin la'o ba mehi ida ne'ebé sai sosiedade ida ne'ebé dame, tolerante, iha país ida ne'ebé ita hadomi tebetebes iha Timor. Ha'u hanoin Papa Francisco ko'alia kona-ba Fratelli Tutti, fraternidade umana, ita mesak maun-alin, maski relijiaun oioin, maibé ita fiar iha Maromak ida de'it. Ne'ebé dalan oioin, maibé ita ninia objetivu ida de'it, fiar ba Maromak, Maromak ida ne'ebé hakiak ita iha mundu ida-ne'e, halo lalehan no rai ba ema hotu-hotu, ba povu hotu-hotu, ba sé-sé de'it, hotu-hotu bele moris hakmatek iha rai ida-ne'e. Ha'u hanoin, dala ida tan, ami ninia dezeju, boas festas Idul Fitri ba ita-boot sira hotu. Vigáriu Jerál Arkidioseze Dili hato'o felisitasaun ba komunidade musulmana hotu iha Timor-Leste, ho esperansa katak ho selebrasaun Idul Fitri ida-ne'e bele hametin liután maluk musulmanu sira-nia fiar ba Maromak, no hametin liután relasaun di'ak ho komunidade relijioza sira seluk iha Timor-Leste. Em nome Arquidiocese de Dili, ami hakarak hato'o ami-nia parabéns i minal aidin wal faidin, minal aizin wal faidin, ba maluk musulmanu sira ne'ebé ohin selebra loron Idul Fitri 1445 Hijriah. Hein katak ho selebrasaun ida-ne'e, hametin liután ita-nia relasaun ho Na'i Maromak, no mós relasaun ho ita-nia maluk sira, liuliu relasaun entre timoroan sira. Santu Padre iha ninia dokumentu Fraternidade Umana, Fratelli Tutti, ko'alia kona-ba oinsá moris hamutuk, respeita malu entre ema sira ne'ebé mak fiar la hanesan, relijiaun ne'ebé mak la hanesan. Nune'e iha tinan ida-ne'e, Santu Padre mós atu mai, Igreja Timor mós halo divulgasaun ba dokumentu Santu Padre ninian, ida mak oinsá ita halo divulgasaun, diseminasaun dokumentu Fraternidade Umana, Fraterna Tutti, Fratelli Tutti, ba timoroan sira hotu. Idul Fitri hanesan selebrasaun anuál komunidade musulmana nian iha mundu ne'ebé marka rohan ba fulan Ramadán, loron refere selebra iha loron primeiru kalendáriu Hijriah. Ekipa kobertura, GMN.